Ken ɲa ni duna yimmi melegeren tagumancu xoro xoren ŋa. Fini 10 farendu kunko nanti kun ŋorni ɲa. Kun ga na ɲa ta duna ngille ɲa ɲana nondono. I go yogo na toxo ŋa na Al Imamul Mahdi, ken ŋa bakka. A fillande, Masihu Dajjal, i go ke toxo ɲa Dajjal, yaxanbane ɲa ni, kafiri ɲa ni. Alla duna xayana danga 40 bito. Ken 40 bito, fofo gili ŋa danga duna noxo ke aw deberni. A ga tini na Alla ya. Har fure ŋa sakka ɲi ɲaŋura wa mbirandini. Ken ɲa ni fare kisiye do ne maga kamma ge ti, tahiya legere ŋa wo nan toxo ke duwawu koŋo wo na ti, Allahumma, sunon do lungun kama, inni a'udhu bika min fitnatil mahya wa min fitnatil masihid dajjal. Sunon do lungun kama, ŋa tange murna maxa bakka bire ke do ŋalintaxu ke fitina ŋa, a do masihud dajjal fitina. Dajjal ga na ti kammen nan texe non dono a texene, a duran aljanna ŋa maxa, a duran jahannaba ŋa maxa, an ga na ti an na Alla sobe kiyayi, a na londi i jahannaba ŋa. Faren ti sere maxa bara a jahannaba ke ɲa na an danga muleye ɲa yi, aljanna ke ɲa na an maxa jahannaba ɲa yi. Maremme, Masihu Dajjal, aw furen jarabini. Ken ɲa ni maru mono kilun toxo yimmeni, wo furu, wo kara furu, wo mexi xaburon taga, wo mexi ɲaga, wo maxa karolliya, wo maxa plakilliya, wo gi toxonin cafana nanti a toxoni fulaneya, a sare ke sineya, a fati ke sineya, wo na maxa ken deberi. An ga na ken deberi, toxo ke ga ye, Masihu Dajjal ga na ra, xusna nga ngundu tan toxo ɲa yi, bawo nan toxon cafanten plakinŋa. Islamaxun cariyando kaba, wo maxa xaburon taga, wo gi ɲagana. Isa alayhi salam, a xaw yanqana ɲiɲa ɲaxen kamma. A ya ni Masihu Dajjal kerni. Yajuja do Majuja kun xaw bakka. Yaxani tege foni ya yi gide, ken ɲa no di do me naxa ŋa tege xore ɲa ni Zulqarnain ya ni ken taga. Ken tegeye deberinte ɲa na ti mexen do kiri xajanten ŋa, kota su i do gide ke karanden ŋa, me i ga na dangi katu duna yi kota su. Xole su ga ɲiɲe ke yaxen kamma, ji su ga ɲiɲe ke yaxen kamma, geji ɲa gana ŋa i na su minniya, i na su korondiniya. I na hadamaren men xatana tandegere, i na laga, i na nceri kammun ŋa. Alli inte ŋa ni raqunŋo munda ŋa nta hari kamban boten cutunu. Ken dangiyen palle toru, i torun xoro ɲa ni, i na toru bane mboy, toru bane na xufu i du kamma. A tumunde, kiyen ŋa ɲi bakka kin bakka ɲa ga xenne xenxenna ɲa yi, a ɲa na bambure ɲa yi keta, kiyen cagene bakka xenxenna ɲa ga telle xonu kin bakka ŋa. Ɲerunde fo laqe yogo wono ŋa, a yagene tubun po laqe, a texeneya. An ga na har wuyi sallini, nan kira sallini, tubun po laqe ŋa texe keta ɲame. A segunde, daba xore wo bakka. Alla yi merken ko Qur'ane noxon ŋa. Daba xore wo bakka, a ga digamunu soron danŋa nanti soron nan kenu Alla yi. Daba ke a yin kollan ŋa, aw kin bakka. A xoqen ŋa xenxennan banŋe, sirranti firni wuruye. Kobunde, minaxu xore wo ɲana ɲiɲe ke yaxen kamma, xantaxa me walla, 40 bito. Ɲiɲe ke yaxen kamma kota, fofo geni mumini ɲa a su kallaya. Kudo i na maxa sede, laxiyamancan kota gillen tagumanci legerun ŋa. Maremme, i mboxo rew gilli, ken ɲi mboxo rew ɲana sobobu wani gurjanden do karanden bana ya ɲana duna noxon ŋa. Alkaba, a ga be gene Alkaba rini kereya. Alkaba gurjaneya. Alkaba i ti fatan binne yogo bakka Habasha. Alkaba kebe hadamaxun ga wara wangene kattey, a kereniya bogo bogo na ɲa jura. Farenti sallallahu alayhi wa sallam, anna man naqala hadha an-naba'a anni, ku xibaru be no giri ko, ku tagumancu 10 be wo giri ko, a ti sere wo sere geri ke xibare kiɲandi nanti ke Muhammadu an ko, sa aj'alu lahu yawma al-qiyamati makanan bil janna. Mi geri dingira ɲaŋa daŋa lexiyamancan kota aljanna ya. Xa gana ke xibare sanqi. Maremme hadise ke fayde, a ɲimme nan cimme. An na ra haqqile ke noxon ŋa, an ga na ke sanqi groupe ni manime sikko bane jate. Groupe bane su an ŋa ɲini 220 ma 250 hadamaremme woyi. An na baraju mamme kitta. Sinon do lungun kama. O wa ɲagana fare kisse done maga kamma geri xibaru kubeni konŋo daŋa waxadi kiɲandi xayi. Xa gana kiɲandi. Ku do xanan ketina baraje kita. Xawa xilampunten do xa xarallen maɲani Mamadou Habiballahi Silla nangira hawruwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.